İlkbahar beklemeden sıcak havalara kanıp açan bu arkadaşların adı öksürük otu. Tıpkı burası gibi bozulmuş topraklarda, yol kenarlarında ve patikalarda yetişir. Adından da anlaşılacağı üzere geleneksel tıpta öksürük ve çeşitli hastalıkların tedavisi için kullanılmıştır. Ancak yapılan araştırmalarda öksürük otunun içerdiği pirolizidin alkaloidler nedeniyle ciddi sağlık riskleri taşıdığı belirlenmiştir. Hatta Almanya gibi bazı ülkelerde bu toksik yapı sebebiyle öksürük otu içeren ürünlerin satışı ve kullanımı sıkı düzenlemelere tabidir. Görüntüleri ve ismi çok hoş olsa da bilmeden doğadan bir şey tüketmemek gerekir. Bu güzel çiçek vesilesiyle bu uyarıyı tekrardan hatırlamış olalım.